Wel, dyma ni blantos wedi dod at y mac mawr wedyn ni o'r lluosi. Fel chi'n gallu gweld, ni'n mynd i lluosi rhif 3 digid gyda rhif 2 digid. Union rhywun peth ni'n mynd i wneud. I ddechrau, ni'n mynd i edrych ar y 238 yma, a ni'n mynd i ddosrannu fe mewn i 230 ac 8, ac yn union rhywun peth gyda'r 40 a 6. Felly, peth cyntaf sydd angen i ni wneud fel bob tro arall yw lluosi'r 200 yma gyda 40. Dwi'n gwybod bod 2 lluosi 40 yn rhoi 80, felly mae 20 lluosi 40 yn rhoi 800 i mi, ac felly mae 200 lluosi 40 yn mynd i roi 8,000 i fi, 1030, gyda 30. 40 lluosi 30, unwaith eto mae 40 lluosi 3 yn rhoi 120, felly mae 40 lluosi 30 yn mynd i roi 1,200 i mi. 40 lluosi 8, mae 4 lluosi 8 yn rhoi 32, felly mae rhaid bod 40 lluosi 8 yn rhoi 320 i fi. Nawr te, 200 lluosi 6, wel, mae 2 lluosi 6 yn rhoi 12, 20 lluosi 6 yn rhoi 120, felly 200 lluosi 6 yn rhoi 1,200. 6 lluosi 30, wel 6 lluosi 3 yw 18, felly 6 lluosi 30 yw 180. Ac yn olaf, 8 6, chi'n gallu gwneud yn y pen y gyflym? Ydych? 48 yw'r ateb. Nawr te, am yr adio, mae rhaid i ni wneud yn siŵr bod ni'n adio'n gywir, achos mae nifer o rifau adio. Fe allwn ni adio pob colofn ar wahân i ddechrau ac yna adio'n at ei gilydd, neu dwi'n mynd i jyst wneud adio nhw i gyd at ei gilydd ar yr un pryd. Gobeithio bod gen i ddigon o le. 100, 1200, mae'n ddrwg gen i, 180 a 48. A mae'n werth checio fan hyn bod gyda chi 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rhif gyda chi fyna, fel chi'n gwybod bod chi wedi adio bob un. Felly, beth sydd gen i fan hyn? Colofn yn unedau, mae gen i 8. Colofn y degau, mae gen i 8 y 2 sy'n rhoi 10, a 4 arall sy'n rhoi 10. 4 i fi. Colofn y cannoedd, mae gen i 1 a 2 sy'n rhoi 3, 3 arall sy'n rhoi 6, 3 arall sy'n rhoi 9 i fi, ac yna mae gen i 8 a 1 a 1, mae hwnna'n rhoi 10, felly mae e'n mynd yn 10,948. 10,948. Gwych.